melhoi tina ding mi hipouvin. Thanop ja ding mi hipouvin. Gam le nam huhna ding kahi ti kigel lou soh kei ding bou. Ka gam le ka nam hi, iti lou tabang a kachan lou a kahile, iti lou tabang a lungngam ding a kakigel lha ding ahi. Ka gam hi, thina kakilha ngam lou a kahile, ka gam hi mi a hi ding ahin, ka ji jong genthei na chang ding ahin, ka cha jong genthei na chang ding ahin, ka tu ka cha jong genthei na chang ding ahin. Hiti tabang kachan lou dinga hi, thi ngamna lungput, thi ngamna lungchang, thi ngamna kalsonna, thi ngamna lungput kaman ngai ti kigel lha ding kati ding le. Hijeh chun tunia simon a um, tohkhompi, engineer lamkai hihen lang, chapang hihen lang, koi hijongle, nam a dinga kipe lou hin, lungthim se kan lou ding o, meichang lungthim se kan pon, engsetna a thi hipon, ngailutna a thi, chuchu ni mu soh kei in, nachung jong a kakivet Pathen nathangvah e. Lungneo hih uvin, gitcha hih uvin, tia hih uvin. Hitabang thi hi, galjona nikho hita chu hi. Tuni loi pa galjona achang tan, atohkhompi jousen galjona achang ding ahin, hiche nikho le hin. Pathen henga maitam sem toh kouva, ilungchon lou ding o, ikihal lah ding o, ahi ti tuni kasei lou ding lai ding ahi. Tuni na vai hi, hiche muna kona lhahdohna, hiche program hi toh kilhon in, atohkhompi ho jouse le, angailu changsen jana chomcha inei ding uhin, hiche tin chu tuhin, naman pa kan ti u ahi, hiche pa e. Yomi te. Two up. Cross up. Salute up. Mi te. Two up. Ta chapa, nampi mi namo lemsa. Paominlun, jana pi. Jana ngai. Cross up.